Witamy wszystkich serdecznie W kolejnym odcinku. i zapraszamy Was dzisiaj na Machu Picchu. W deszczową pogodę. Dokładnie, jak to u nas. Tak. Teraz jakieś 20 minut piechotą i potem pod górę. Godzina 30 najmniej. Nie wiem co powiedzieć nawet. W sumie trochę się tego spodziewałam, szczerze mówiąc. Tak? No. A ja w ogóle o tym nie myślałem. Mówię, o nie będzie padało, będzie fajnie. Niestety, już skarpetki mam jak gnój, buty jak gnój, a dopiero ruszamy. Miejmy nadzieję, że jednak w trakcie się rozpogodzi. Pamiętajcie, jedna informacja dla Was. Jak będzie tak grząsko jak teraz, w sensie, że dużo jest mokrego podłoża, no to uważajcie na autobusy, bo nas jeden właśnie zażygał błotem. Szkoda i przestało padać, to bardzo fajnie. Nie no, pada cały czas. Znaczy nie, no teraz taka już... Ale zobacz tutaj, jaki plecak pan ma. O kurczę, właśnie trzeba uważać, bo oni... Cały dom. Jak pierwszy autobus nasz zachlapał, to drugi autobus zobaczył, to zwolnił. Doszliśmy do mostów. Jak widzicie, mamy jeden przejażdżkowy dla autobusów i drugie wejście koło pana. Idziemy takim mostkiem tam z tyłu. Trzeba dać mu bilet i paszporty, żeby nas sprawdził. I idziemy tam, bo widziałem jak zygzakiem autobusy jeżdżą tam w górę. Więc mamy kawałek. I pan nas sprawdza, proszę bardzo, czy się wszystko zgadza z paszportami. Perfekto, gracias. Więc tu mamy już wejście. I jak widać pięknym mostkiem betonowym, takim starym lekko. Ładnie to wygląda. To jaki widoczek. Ła. Albo z tej strony. Normalnie Tomb Raider. No mistrzostwo. Jak nic. Za mostem w lewo jadą autobusy, wyjdziecie sobie w prawo, jeżeli chcecie iść oczywiście. No i zaczynamy hiking, 2 godzinki. Pan powiedział, że 1,5, ale mamy około 2000 schodów. Tak dokładnie jest tam z 1800 schodów. Niestety schody są o różnym przewyższeniu i czasami są bardzo wysokie. Tak to wygląda. Przeszliśmy przez most, autobus idzie tak, a my idziemy sobie tędy. Cyk, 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 cyk. Na Machu Picchu, Pikachu. Super. Przerwa na tabletki na serce. I napić się trzeba wody. Tabletkę, daj tabletkę. Zapomniałem wziąć na naciśnienie tabletek, widzicie? I puchnie. I puchnie. Schody wyglądają tak. Są z kamienia. Są nierówne. Różnej wysokości. O różnym przewyższeniu. Dobra, tu ścieżka. No nie! Myślałam, że chwilę po prostu. Nie, Serio? no. Tam było z dołu. Nie! Dobra. No jest trochę wymagająca, trzeba się trochę spocić. Śmiesznie to. Ale fajnie. Wchodzimy. Dalej. Żart! Ha, ha, ha. Taki żart. No i tak droga prowadzi, jak widzicie. Życie nie jest dla ciebie warte $20, tak? Skarbie, chcesz? Możesz jechać, ale wiesz, że my pokonujemy swoje słabości. To twoja wina. To twoja wina! A, Tak. I jak tam, kochanie? zajebiście. Polubiłam chodzenie po górach. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę iść po schodach. Zabijcie mnie. No, są wymagające, to trzeba przyznać. Ale taką mam radę od wujka Kamila, jak będziecie kiedyś wchodzić. Jestem byłym sportowcem. Jedna ważna rzecz. Zawsze jak wchodzicie, męczycie się. Tak niektórzy nie chcą słuchać. Robimy tak. I powoli. Wchodzimy powolutku, głęboko nosem, 2 kroki, 3 i tak samo wydychamy. Jakby ktoś słuchał, by się mniej męczył. Taka rada dla was, wy mnie posłuchajcie, mówię wam poważnie. A my wchodzimy dalej, cały czas widzicie. Zygzaczkiem, zygzaczkiem.
po schodkach do góry. Warto też czymś sobie myśli zająć. Ja na przykład wchodząc zauważyłem, że rosną tutaj koniczyny. No i stwierdziłem, że poszukam sobie czterolistnej. I idąc cały czas sobie oddycham i szukam koniczynki. I nawet nie czuję, że wchodzę. Kapie ze mnie, bo kapie. A tak, to spoko. Nie, kochanie? Nie. Ja czuję. Ale ty nie komentuj lepiej. No. Ojej, Nie śmiej. dobrze, To twoja dobrze. wina. 80 zł. 80 zł. Możesz wrócić autobusem. Wrócić? No. To sobie wrócę. No. Ja ci nie broniłem jechać. Twoja wina. O, przełamane swoje słabości. No przełamujemy swojej słabości. No dobrze. Już nie pada, zmieniliśmy kamerę, będzie lepiej z dźwiękiem. Pokażę wam coś ładnego. Proszę. Ale widoczek. Normalnie nie mogę. Jak z awatara te góry wiszące. Trochę tak, no. Szczególnie ta. No pięknie po prostu. Przecudnie. No widzicie, zaczęliśmy z prawej strony przy rzece. I jesteśmy no tak w połowie, no. Tam mamy kropeczkę czerwoną, to jest maczu. Więc jeszcze kawałek trasy przed nami. Wchodzimy. Prawie doszliśmy. Już praktycznie jesteśmy na końcu. Ile nam to zajęło, kochanie? Ile? Aktualnie 1,5 godziny, ale robiliśmy sobie kilka przerw na nagrania, jakieś tam TikToki, więc generalnie gdyby nie to, to chyba nawet i w godzinie byśmy się zmieścili, tak myślę. Może godzina tam No 15. to zostało chyba ze 2 minuty piechotą, No, bo więc już słyszymy nawet ludzi, dźwięki. słyszymy ciężarówki, więc Ludzie spoko. nas mijali, więc mówili, że już jest almost there. Więc nie jest źle, chociaż schody dają wpalnik, nie? Dają Jak sobie tak wpalnik, widzicie. nie, to jest masakra. A zobaczcie to, Ale widoki są zacne, warto się Ja. przemęczyć. ale pięknie, Nie, no jak awatar, normalnie No. te góry wiszące. No, Pierwszy jak raz nic. coś takiego widzę. ale czad. Pamiętajcie, że te góry z awatara są z Chin i tam są takie, więc my tam mamy nadzieję, że kiedyś dotrzemy i wam pokażemy. Dobra, weszliśmy te 10 metrów. Tu możecie kupić od pani kanapki, wodę, te Po 5 Powerade. soli. 5 Kanapki? soli woda, 5 soli kanapka. To nie No. jest tak źle, myślałam, że będzie gorzej, No szczerze za 5 mówiąc. zł. No i jak widzicie, nawet możecie na ciepło zjeść. Z tego co widzę. Pan ma tutaj ryż, Nie, pani. pani ma ryż, E, ziemniaczek, spoko. sałatka. Proszę, tu mamy sałatkę. Ma, więc obiadek, jakby ktoś chciał na A górze jak też. pachnie ładnie, No, ci powiem. pachnie ładnie. Doszliśmy do chyba głównego wejścia. Tam widzę, że jest główne wejście, sprawdzają bilety. Tu jest jakaś restauracja. Hopsa, A ludzi, tam co? A, toalety. toalety. Toalety, kolejka. Tutaj dowozi was autobus, jakbyście chcieli przyjechać autobusem. Zrobiliśmy sobie przerwę na murku. Zobaczcie, jak się włosy spuszyły. Masakra. O, wilgoci chyba. Jak pudel. Chciałbyś tak, co? Nie. I oczywiście przez to, że usiedliśmy na murku, to kolejka już jest proszę. To wszystko jest kolejka, ona idzie tam i tam i tam. Przyjechały 3 autobusy, pyk, stanęli i koniec. I kicha. Podszedł do nas pan guide taki i nas przyprowadził z tej strony kolejki, bo są 3 rzędy, to my jesteśmy w tym 3 tutaj. A generalnie Stoimy chodzi w o to, że kolejce. to się nie rusza, bo jeszcze nie wpuszczają po prostu. Jest jeszcze do 10 chwilę, więc dlatego. Dokładnie. No i pan guide nam wytłumaczył, że mamy bardzo fajną trasę. Jakbyśmy chcieli, to on nas prowadzi. Oczywiście powiedzieliśmy, że dziękujemy. A few moments later. Taka rada, dla was nie wpuścili nas, ponieważ mamy ten trójniczek. Nie schowany jest w plecaku, zazwyczaj go chowaliśmy, ale nie mamy miejsca po prostu. Ja pierdzielę, no z trójnikiem nie można wejść, patrz, rzeczywiście. Mogliśmy go schować, ja No. pierdzielę, no. Dobra, no to uważajcie na te stiki jednak. No chora akcja po prostu, za stiki, no. Dobra, ja tego nie rozumiem. Nie wiem co, jak tu ludzie musieli śmiecić, że nie można stika wziąć. 5 zł trzeba zapłacić, 5 soli. Dostajecie taki tikecik. Tak jak widzicie, pan nam to podpina i przy powrocie będziemy mogli odebrać. Si? O, gracias. Paranoja. Paranoja, no straszna Ale paranoja. się wkurzyłam. Ja też. Idzie. Absurdalna sytuacja po prostu jakaś. Absurdalna, to prawda. Cyk, cyk i wbijamy do środka. Wreszcie nam się udało. No trudno, będziemy prosić ludzi, będą nam zdjęcia robić, no. Ale ludzie nie umieją zdjęć robić ładnych, nie? Tak. Synka już nie będzie nie do życia przez godzinę teraz. Bo popsuli jej humor i...
No i tak się idzie, tak się zwiedza jak na razie. Ale widoczki to powiem wam, że przecudne, naprawdę. No ale iść to po prostu tutaj można, zobaczcie. No niestety, ale to wygląda przecudnie. Proszę. No przepięknie. Ej, to chyba z po prostu. brzegu jest już tutaj W ten ogóle główny widok. tu już są góry, bo to jest ta góra, z której No i jest chyba widok. tam się idzie i my tam już musimy, jest widok. Tak, my musimy wejść tam, no dokładnie. Znowu bilet, bo Serio. co 20 metrów musicie mieć bilet i paszport po prostu, no. Sprawdzają, czy dokładnie tą ścieżką idziecie, co macie wykupione, żebyście nie poszli przypadkiem inną, tak? Idziemy wyżej, jak pięknie. Ja po prostu nie mogę w to. No. Jeszcze jakby tam na czubku tamtej góry Justynka mieć chałupkę, to już w ogóle by było, nie? No dziękuję bardzo. No, wchodzić I tam. helikopter, albo dronem byśmy Chyba, zjeżdżali na dół i do góry, nie? Ile ludzi. I tak się właśnie chodzi tutaj po Machu Picchu. Pamiętajcie, że to 5000 osób dziennie odwiedza w sezonie. Policzcie sobie, jaka to jest maszynka do pieniędzy. My wydaliśmy 150 zł za wejście, tak? 154 zł od osoby za wejście na tą trasę. Razy 5000. 760 tysięcy dziennie. Więc No tak. dziennie państwo ma zarobku z tego. Nie no to szok, to jest taka maszynka, że szok. No a żeby iść dalej, to zobaczcie. Kolejka. Koniec, kurde. Powiem wam szczerze, że irytują ci goście, nawet ci gajdzi. Robisz sobie zdjęcia, on szybciej, bo inni też są. Mogą sobie zrobić w innym miejscu też mieć zdjęcie. Albo po prostu cierpliwie czekać. Dokładnie. Ja to Nie, mam bo nie ma w nosie. czasu, to szybko. I właśnie takie są wycieczki z gajdami. Tak, No, my nie mamy gajda, a tak nas ganiają. tak. Więc jest porażka pod tym względem. To jest duży minus Machu Picchu, ale zobaczcie teraz tak. Stąd, tam sobie weszliśmy troszeczkę. Ale to jest duży plus. To czego duży plus? No to jest przed nami. No, patrzcie na to. Ale pięknie to wygląda. To jest dopiero to miasto Inków. No bym powiedziała nawet, że majestatyczne. Dokładnie. No na 100% majestatycznie, to w ogóle bez dwóch zdań. No i Ludzi to jest jest dużo, jeden- jak widzicie. Jeden No. z 7 cudów świata, prawda? Dokładnie. Ja się nie dziwię, że to jest cud świata. Czasami są takie płaskie miejsca. Możecie sobie podejść, jest kolejka i tam jest takie miejsce, gdzie możecie stanąć, gdzie jest tylko taki sznurek i zrobić sobie zdjęcie. Dużo takich miejsc macie. Widzicie, tam jest platforma, tam niżej jest platforma. Bardzo ładnie to wygląda. Naprawdę mistrzostwo. Tam widać dokładnie, jak te mury były spasowane. Tam są takie prawdziwe inkaskie mury, bo te to widzę, że są tak jakby trochę nie inkaskie. Niby dopasowane, ale jakby dobudowane tylko po to, żeby widzieć miasto to. Tak mi się wydaje, nie? No, ta góra jest czad po prostu, a za nią są jeszcze większe góry, które są obite w chmurach. Nie, No, czegoś takiego jeszcze nie widziałam. no widok jest piękny, po prostu piękny, no naprawdę jest nieziemski, no to trzeba przyznać. Jeszcze ta pogoda nam w miarę dopisała, więc też się cieszymy Nie, bardzo. pogoda jest zarąbista, bo te chmury też robią klimat. Nie, no tak, nawet teraz, przed chwilą tej chmurki nie było, ona idzie z dołu. Jakbym wam zostawił teraz timelapsa, jak ładnie, zobaczcie sobie sami na timelapsie, jak to pięknie wygląda. 10 sekund, jak ta chmura zasuwa i zaraz jest pyk, przejrzyście i pięknie po prostu. Więc fajnie, że tak przedmuchuje nawet te chmury. Doszliśmy na punkt widokowy, który jest właśnie na trasie 2A i już wam pokazujemy widoczki z niego. Tamtędy z dołem żeśmy szli sobie zygzakiem i teraz proszę bardzo, tak widzimy to miasto z góry. Jeszcze możemy Chodź tam podejść tu bliżej bardziej do rogu, podejdziemy. ale pięknie to wygląda. Myślałem, że ja sobie sam myślałem, że troszeczkę dalej to będzie widać mimo wszystko, ale tu niech sobie ludzie robią zdjęcia. Tu w ogóle nawet nie ma gdzie oglądać, tylko wszędzie ludzie robią zdjęcia. No dokładnie. No tu rzeczywiście w rogu jest fajnie, chociaż ten kawał trawy jest niepotrzebny, nie? Tak jakby... Tak, mogli to wykopać. Właśnie, no to rzeczywiście więcej miasta by człowiek zobaczył, nie? Powiem wam, że jesteśmy cały czas na tym punkcie widokowym. Widoki piękne, ale Naprawdę. w ogóle jesteśmy zażenowani. To znaczy, nie, no tylko tym, że tak, Justynka chciała zrobić sobie zdjęcie podskoku i co? Już dostałam opieprz, bo nie można skakać. Zakaz. Teraz jemy, nie można jeść. Tak, ja sobie wziąłem bananka, mówię, a sobie popatrzymy z tym widoczkiem, zjem sobie bananka. Nie, przylecieli, zakaz jedzenia na górach, nie można tu jeść. I tak my zawsze śmieci sobie po sobie sprzątamy. No ale żeby nie można podskakiwać i sobie zrobić zdjęcia w podskoku, no nic tu nie można, nic.
nic, więc tylko oddychajcie i chodźcie wzdłuż linii, nie? My też sobie postaliśmy tutaj, naklikaliśmy sobie zdjęć, filmików oczywiście, bo bez guida macie na to czas. Powiem wam szczerze, że zamiast iść tam jako pierwsza osoba, to idźcie tu, gdzie ta dziewczyna, tak po środku, bo najfajniej wtedy widać całe miasto i nie trzeba tam w rogu stać do tej najwyższej kolejki. Już wam pokazuję, bo my sobie robiliśmy zdjęcia z tej perspektywy. Widzicie? Jest bardzo ładnie, naprawdę i wystarczająco. A jak pójdziecie tam, w róg, to tam jest taka trawa i ona bardzo dużo zasłania miasta z tej strony. Więc jednak z tej strony najlepiej sobie zrobić kilka zdjęć i fotek. No i dobra, z punktu widokowego oczywiście macie wszystko oznaczone. Wchodzimy w taką alejkę. Powiem wam od razu z kilka ciekawostek na ten temat, jak już idziemy. Miasto to zostało zbudowane przez cywilizację Inków za panowania słynnego władcy Pachacuteka około roku 1450. I tak naprawdę zamieszkiwali je głównie kapłani, szlachta, astronauci, czyli nie ci od rakiet, tylko obserwatorzy nieba, no tak się nazywali, rzemieślnicy, służba i rolnicy obsługujący tarasy uprawne. Szacuje się, że w czasach świetności tego miasta żyło tu około od 300 do 500 osób. Chyba z tamtej strony, z lewej strony, pokaż Justynka, mamy piramidę Słońca. Oczywiście, No tak podejrzewamy. tak podejrzewamy, bo mapy takiej dokładnej nie mamy, ale na pewno tutaj było miejsce Czyli składanie. tu, dokładnie. Tak. Teoretycznie, no ale zaraz zobaczymy. Tak, i tam oczywiście były też składane ofiary z ludzi też. Co, już dawno wiedzieli o tej miejscowości i o Machu Picchu. Tylko że zostało odkryte i pokazane światu dopiero w 1911 roku przez amerykańską ekspedycję prowadzoną przez Hirama Binghama, jak to się wymawia. Tu wam w ogóle napiszę, jak to, kto, przez kogo. Są podejrzenia też, że jak tutaj przyjechali Amerykanie, tylko tego dokładnie jeszcze nie potwierdziłem, to podobno artefakty stąd wykrali bardzo dużo i tylko 20% artefaktów zostało odzyskanych, jeżeli chodzi o Peru. Jeśli chodzi o samą nazwę, to wywodzi się ona z języka quechua, w którym Machu oznacza stara, a Picchu góra, czyli stara góra, a obok Machu Picchu jest Dokładnie. Huayna Picchu, czyli młoda góra. Dokładnie. I teraz czyli to tak pytanie, jak my, Huayna Picchu i Machu Picchu. Stara góra i młoda góra. w sumie też ładny widok. Nie no, elegancko. Kurczę. Dajcie znać, czy wam się podoba. Od razu mniej więcej też wam powiem jako ciekawostkę, że całe miasto znajduje się na wysokości 2430 metrów nad poziomem morza, czyli nie jest wcale tak źle, no, pod względem Cusco było o wiele gorzej, bo jest o wiele wyżej. Samo miasto trzeba liczyć na 570-580 lat życia. Wiadomo, że jest młodsze niż piramidy w Egipcie, ale starsze niż większość europejskich zamków. A mimo to do dziś imponuje precyzją wykonania. Naprawdę jest wspaniałe. No i teraz mamy bardzo duże zagwozdki pod względem tego, jak to się stało, skąd oni uciekli stąd. Dlaczego Inkowie. oni uciekli? Dlaczego oni uciekli? Czy oni wyginęli? Dalej to nie jest potwierdzone. Raczej jest potwierdzone, że tutaj nie przybili Hiszpanii, bo to było zbyt daleko po prostu, żeby oni tu dotarli. Widzieliście, ile my jechaliśmy tutaj. Mamy trzy opcje. Pierwsza, że możliwe, że Hiszpanie ich wystraszyli, co jest najmniej prawdopodobne, bo raczej tu nie dotarli. Drugie to epidemia. Rzeczywiście bardzo możliwe, że dotarła tutaj ospa białego człowieka po prostu i ich trochę wykończyła. Trzecia to problemy polityczne i ekonomiczne w samym mieście. No i na przykład mogły być tak jakby wojna domowa w samym mieście plus zmiana klimatyczna. Słabe uprawy, stracili pożywienie i musieli stąd wyjechać. A najbardziej prawdopodobne jest to, że jednak tu była epidemia. Jeśli chodzi o wymiary Machu Picchu, to miasto ma powierzchnię 325 000 metrów kwadratowych, co daje równowartość 45 boisk piłkarskich, czego w sumie nie widać, szczerze mówiąc. Znaczy to tak jakby było tak, 32,5 No. hektara. Tak, można... 32,5 No hektara. ale pomyślcie sobie, że te boiska piłkarskie są wbite w zbocze góry, więc dlatego to tak nie wygląda. nie- Naukowcy stwierdzili też, że nigdy całkowicie to miasto nie zostało dokończone. Oni po prostu nagle urwało się to i nie wiadomo, co się z nimi stało, tak jak mówiliśmy, więc ono jest potwierdzone, że nie zostało dokończone. Dostaliśmy następne ostrzeżenie, bo usiadła sobie Justynka tak jak pan i zwisały mu nogi, znaczy Justynce. Zwisały sobie... Jak to powiedzieć? Zwisały ci nogi? Co mam powiedzieć? Zwisały nogi. I co? No No dobra. i pan nakrzyczał. Jak jeszcze dostanę jedno upomnienie, to po prostu Tak, jest zakaz. Masakra. Nie można zwisać nóg.
Jak to powiedzieć? Nie można zwisać Nie nóg, można to nie jest... spuszczać nóg ze skałki. Boże, ciężko mi się wysłowić, naprawdę. Czyli tak, pamiętajcie, zakaz skakania, zakaz jedzenia, zakaz patyczków, zakaz... i oddychania też głęboko nie można, bo będziecie za bardzo dotlenieni. Macie się mocno słuchać, nie? Dochodzimy do wejścia do miasta i tak naprawdę tutaj to było wejście do pałacu. Już podsłuchałem, jak po hiszpańsku mówili, to jest wejście do pałacu. Będziemy wchodzić bardzo powoli, bo każdy sobie tutaj robi zdjęcie. Zanim wejdziemy do miasta, to wam powiem o tych właśnie budowli Inków. Widzicie, nie wszędzie są szpary, ale nie wszędzie jest tak, że jest taki luz. Tak naprawdę. Kamienie użyte w budowie są tak precyzyjnie dopasowane czasami, że nie mieści się między nimi nawet cienka kartka papieru. To tak zwana technika ashlar, bez użycia zaprawy. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. Robi to wrażenie potworne po prostu dla mnie. I na przykład tutaj przy wejściu nawet też macie. Widzicie, jak te kamienie są dopasowane? No kurde, mistrzostwo po prostu. Dobra, pokażę wam ciekawostkę, zobaczcie. Oni specjalnie tak budowali, że tu jest taki kołek, który ja mogę złapać swoją położyć rękę, widzicie? W którym były zaczepione drzwi na taki zawias. I tak samo z drugiej strony mam. Widzicie? Więc oni mimo wszystko te kamienie też rzeźbili odpowiednio. I składali No tak. klocki. Bo czasami nawet kamień ma na przykład jeden wypustkę, a drugi ma specjalnie dziurę, żeby był składany jak Lego. Ale Oni opcja. tak robili. Powiem wam, że bardzo fajnie się chodzi bez przewodnika, bo my chodzimy sobie tu zygzakiem, bo jeden przewodnik idzie górą, drugi dołem, a my możemy wszędzie i się wracamy, wchodzimy znowu gdzieś w budowlę jakąś inną, potem znowu się cofamy. Powiem wam, że te chałupki to mają malutkie. Zobaczcie. Naprawdę malutkie. Tu pan siedzi, tutaj wejdzie może łóżko. A, tam jest, patrz, królik. A, Widzicie? Króliczek sobie siedzi w oknie. Zobaczcie, tu jest wąsko, malutka ta chałupka. Tu jest 1,5 metra szerokości, z długości może z 5 metrów i mamy znowu okno i tu był dach. Jeszcze raz mnie ktoś w plecach trąci, jak go trącę, to... naprawdę, po prostu ci ludzie czasami nie patrzą na innych. ilość po ludzi jest prostu. przytłaczająca, to Trochę jest fakt. tak, ale wiesz, no, że ja przechodzę, to omijam ten plecak, stoję z boku, to idzie ze środka, to cię w ten plecak trąci, no. Tak wyglądała chałupka. Byli bardzo mali, ja, proszę, o, No tak, mam 1,75 m, no nie? no. Musieli być bardzo mali i bardzo chudzi. Wiesz, jaki tylko ryż, nawet ty się nie zmieścisz. Zmieszczę. Ale malutkie te mieli pokoiki, chałupki, naprawdę malutkie. Okienek dużo, żeby przewiew był pewnie, strzecha. Nie wierzę, że pogoda nam dopisała Tak. drugi raz pod rząd. To No, jest... ktoś zdjął Dziękuję, klątwę. jak ktoś zdjął klątwę, Tak. to dziękuję bardzo serdecznie. Ja też. Bardzo nam miło. Bardzo. Zasubskrybuj kanał. Dokładnie. I dziękuję za każdą kawkę, za każde wsparcie, to nam bardzo pomaga. Jesteście wspaniali, naprawdę. A my możemy wam pokazać to wszystko. Proszę. Tu ponad jest 200 struktur różnych pod względem świątyń, chałup, tarasów. No, jest naprawdę ogromne to miasto i powiem wam szczerze, że no będąc w Peru musicie tu być, no nie? Lewa ręka mnie swędzi, chyba jakoś kawka wleci. dziękujemy, bardzo miło. O, zobaczcie, ciekawe czy to można ruszyć? O, Weź nie ruszy, kurwa. kurde, popsuję. Si. Ruszyłem, patrz, już zaraz krzyczą, zaraz dostanę w łeb, pa. Już biegną z kijem do mnie, kurde. No podobno to sklejone miało być, no. Nie, właśnie, nie ma zaprawy. Ale to nie chodzi o to, oni podobno robili te klocki takie, wiesz. No ale O stał Jezu, jak się jeden- tam drą z tyłu, kurna. Już, dobra, daj spokój. Ruszyłem kamyczek. Jak oni wszystko obserwują, co? Przecież to był ułamek Pomyślcie sekundy. sobie, że ja tutaj wystartuję dronem. Nie ma szans w ogóle. Proszę bardzo, lamy sobie tutaj siedzą. Ale z pyska to taki trochę wielbłąd, nie? Justynka. O, tu jeszcze jakąś roślinkę wynajdują trawy ile mogą i gdzie mogą. Tak, jak wielbłąd trochę. Zobaczcie nawet jak oni sobie schody robili. Tu możecie zobaczyć. Było wyżłobione, pyk i też mieli takie schody naturalne. No mega. A Justynka biega, bo ona musi zrobić zdjęcie lamy. Proszę, Justynka się zakochała w lamach i chodzimy. O, przyszła do nas. Puść ją. Niech sobie przejdzie. Nie bój się. Przejdzie? Przejdzie. Ja nie wiedziałam, że one mogą za linki wychodzić. No mogą. Nie strasz jej. Pogłaskałem ją, a jaką ma dziwną sierść, wiecie?
Taką, o patrzcie, się kurzy. Fajna. A ta malutka jest fajna, słodziutka taka. A jakby ją za szyję, to ugryzie, czy nie? O, patrzcie, nie gryzie. Nie, nic ci nie zrobi lama, nie bój się. Masz selfie z lamą? No. Czekaj. O, idą, wystraszyły się czegoś. Dobra, chodź, nie strasz ich. Zeszliśmy tu kawałek niżej i zobaczcie, tu jest uprawa i są rzeczy podpisane. I możecie zobaczyć na przykład, tak jak ten krzaczek, tak rośnie koka. Przeszliśmy z drugiej strony budynków i zobaczcie, z tej Jakie strony góry. też przepiękne widoki po prostu. Przepiękna pogoda, Ja przepiękne to widoki. zawsze na tych Machu Picchu widać tylko to miasto, a zobaczcie, co się dzieje dookoła. No. To jest piękne. I widać, że te tarasy były też tutaj, te budynki, No to i wszystko w moim dół. zdaniem to właśnie chodzi Więc- o to, co się dzieje dookoła, a nie o same ruiny. Znaczy nie, no i to i to. W ogóle ja uważam, że cała góra była zrobiona specjalnie jako miasto, tutaj. No bo zobacz, z każdej strony góry masz te tarasy, nie tarasy, więc ta góra była miastem. Proszę bardzo, o to mi właśnie chodziło. Zobaczcie, jak to jest zbudowane. No kurczę, to jest inkaska budowla, prawdziwa. Tu się trochę obsunęło przez jakiś tam zawał, ale zobaczcie, to jest jedno w drugie klocek, idealnie są zrobione te klocki po prostu. No tutaj tak. No kurczę, Wiesz, mistrzostwo. no może... nie wiem. Tak w sumie. samo tu, chodźcie, pokażę wam. O tym mówiłem, że nie każdy klocek ma równy wymiar. Oni rzeźbili taki, jak jest taka kulka tutaj, taki bolec wystający. To znaczy, że do tego mogą dopasować następny z wyżłobioną dziurą. Mi się wydaje, że tutaj było coś takiego, na czym układali dach po prostu. Mogło też tak być, ale zobacz ten kamień na rogu. On jest specjalnie wyżłobiony, A, no. że nie ma nawet rogu. I jest tu dół, wszystko do siebie pasuje. To po prostu jest mistrzostwo architektury, uważam. Naprawdę. Nawet z tej strony. Zobaczcie te kamienie, jak są dopasowane. Cyk, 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 tu jest... No po prostu, no nie wiem, ja to jestem zauroczony tą architekturą. Czyli co? Rainbow czy to? Musisz wybrać. Dobra, musisz to jako miasto, Rainbow jako natura. Na przykład to już mi się tak średnio podoba, bo tu widać, że to jest zaprawa, to nie jest tak robione po inkasku, ale te budowle to są przepiękne po prostu. Proszę, jak to jest dopasowane. No kurna, no mistrzostwo. I teraz doszliśmy do głównego placu w ruinach miasta. Tu były wszystkie uroczystości, festiwale, festyny, koncerty i tak dalej, jak na Może wszystkich bitwy. głównych placach. Możliwe, nie wiadomo. Widziałem też, że na tą górę wchodzą ludzie, na czubku byli i tam na czubku chyba też widziałem Tak, ludzi. no. Wiem, że da się zobaczyć z tamtej strony też miasto. Usłyszycie to, też tu jest taka odległość zrobiona akustyczna, że jak ktoś będzie tu mieszkał, to... Słyszycie? Idealnie dźwięk się odbija od drugiej strony, więc też potrafili akustycznie budować budowlę na tyle, że mogli się porozumiewać. Ktoś Chyba, tam że im krzyknął, to przez bolek, a tam bolek. Chyba, że im Co? to przez Co? przypadek wyszło. Nie, wątpię. Przeszliśmy już do takich domków. Wystające kamienie, jak widzicie, one są powiązane po prostu z dachem i tak to wyglądało kiedyś. Czyli dlatego tych dachów już nie ma, to te liny po prostu się pokruszyły. Ciekawe, z czego porobili sobie te liny. Na pewno z jakiegoś tam rodzaju roślin. Jak wyglądają te budynki od środka. Oczywiście tam były o wiele niższe te No budynki. właśnie. To na pewno. Pytanie, czy tylko po prostu dach jest pokazany tak, jak był robiony. Bardzo możliwe, że jest dach oryginalnie. Ale tam te budynki było o wiele niższe. Sprawdziliśmy na mapie, mamy połowę trasy za sobą. A teraz będziemy schodzić bardziej dołem miasta, z tego co wiem. Powoli wracamy. W sumie myśleliśmy, że spędzimy tu cały dzień, a tak przejście fajnie. Nawet Fajnie powoli to porobi- robimy, nie? Bardzo powoli, robimy sobie zdjęcia. Nie no, z turem to już byśmy wychodzili pewnie. Pewnie tak. No, Już na pewno się zbliżamy do końca, z tego względu, że widzimy w ogóle drogę, widzicie? którą jedzie autobus. Tak widać, taki szlaczek. No i na dole widać drogę, którą rano szliśmy. I teraz dopiero tak naprawdę chmury zeszły, więc z dołu myślimy, że można zobaczyć część tych ruin tak naprawdę. Można na pewno, bo jeżeli my widzimy My drogę... tego nie widzieliśmy a- wcześniej, bo były chmury. Tak, a Aquas Calientes jest dokładnie za tą górą, więc jak będziemy iść i nie będzie tak ładnie, to rzeczywiście jesteśmy w stanie zobaczyć Machu Picchu z dołu. Jak nie mieliśmy mieć pogody, serio. Mieliśmy nie mieć. Chociaż nie mieliśmy na początku, jak widzieliście. Już byliśmy trochę zmartwieni tym. Wiemy, że tutaj bardzo często przewiewa, więc nie ma problemu z tym. Tu bardzo często jest taki wiatr, że wystarczy postać. Warto na pewno, nawet jeśli przyjedziecie i będziecie tam na tym głównym punkcie widokowym i będą chmury, to warto poczekać nawet i godzinę, bo duża szansa jest, że to rozwieje. Nawet Tak. jeśli nie widzicie milimetra
metra tych ruin z góry, to naprawdę warto poczekać. Pamiętajcie jedno, weźcie sobie kij do odpychania tych, którzy jak koło was przechodzą, to przechodzą tak. Patrzcie, tu jest Justynka. Po prostu Masakra. każdy. No nie ma mimo po prostu oni krowy. jak widzą, że masz plecak, to muszą cię w niego uderzyć. Muszą po prostu. Znowu trafiliśmy na takie miejsce, gdzie tu widzę, że jest dobudowany przez naszych. A to jest inkaskie na dole. Pięknie to wygląda. Naprawdę zobacz, jak to nawet nie potrzebuje to żadnej, nie to, że zaprawy, ale tynku żadnego, ani nic. No zobaczcie, no kurde, mistrzostwo po prostu, jak to jest zrobione. To jest cud architektury. Nie dotykać. Zaraz, proszę pani, ona dotyka. No. Ja też się dotknę. Tak, jest całkowity zakaz dotykania. No. O, tu zeszliśmy stamtąd. Teraz sobie idziemy tutaj bokiem tych murów, a tak naprawdę już wam pokazuję u góry. Tam byliśmy, tam gdzie są ludzie i stamtąd zaczynaliśmy. Dookoła całe miasto i teraz wracamy tutaj sobie dołem. O, trochę pod słońce. O, już ładniej widać, jaka żona. Teraz to żona. A co, a wcześniej kto? Zawsze Esposa. żona. Esposa to żona. No zobaczcie, podstawili, żeby się nie sypały te mury, trochę jest to zabezpieczone. Czyli jednak trochę to się sypie, no po prostu. No, tyle lat. Proszę bardzo, jak będziecie wychodzić z trasy 2A albo wchodzić trasą trójką, no to jest nasza zlepeczka. No i uwaga, uwaga! Dotarliśmy. Ale powiem wam, że to zejście to trwało i trwało po prostu. Rok ruski. Lekko nie było. Ale już Zresztą jesteśmy. zawsze jak stanę na palcach, jak mi się nogi trzęsą. I po co wam takie masażery? O, No, jak masakra. można stanąć na palcach. Jesteśmy przy rzeczce. Już przechodzimy mostek. O Jezu, on się buja? Czy mam Tak. taką Aha. skizę? Ja. Weź tak nie rób, Kamil. Ale jak? Naprawdę się buja. Weź nie rób tak. Ale opcja. A jak szliśmy we dwoje, to nie było czuć, ale Ale nie teraz wiedziałem, że więcej taki osób idzie. betonowy też będzie się bujał. No i jak będziecie iść piechotą, to oczywiście zostawiamy coś po sobie. Proszę, oznaczcie jak zauważycie. A my idziemy teraz już do miasta i zobaczymy, czy widać Machu Picchu. Stąd jesteśmy za blisko, ale Machu Picchu jest tam. O, jest, widać, Justyna, widzisz? Tu dokładnie są takie budyneczki. Gdzie Widać to kawałek, tam na wprost nas, tamta no. góra. No, czyli da się zobaczyć z dołu Machu Picchu. I idziemy, jeszcze pół godzinki, kąpiel, jedzonko, tylko jeszcze nie wiemy co dokładnie. I tyle. I co? Idę sobie chillować bombę, bo jutro z rana jeszcze Wracamy. dyszka przed nami z plecakami. Dokładnie. Tak się zrymowało. Nie poddajemy się, dokładnie, nie czuję, że rymujesz ty. Dokładnie. Na Machu Picchu wydaliśmy 80 za osobę, można za 60. Z Cusco autobus tutaj, potem piechotą i wejście 152 od osoby. Czyli 152 plus 80, 230 zł, tak? No 232. Oczywiście pamiętajcie, nie bierzecie autobusu, nie bierzecie pociągu i powrotną stronę też, jeżeli chcecie zaoszczędzić. 232 zł na Machu Picchu. Machu Picchu na wejście sobie, a przy okazji piękne widoczki popodziwiać. Polecasz? No koniecznie. Ale jakbym miała hajs, więcej, w sensie taki budżet większy, to bym też chętnie przejechała się tym pociągiem, bo to na pewno jest też ciekawe. Ale tym pociągiem takim ekskluzyw, Tak, cały tak, dzień tak. jedzie. On No, jedzie na sam z dół Cusco. Ameryki Południowej, chyba z Cusco. Przyjeżdża koło Machu Picchu, jedzie w dół. To tak, no on jest drogi Ja tam nie wiem, chyba. gdzie on jedzie, ale wiem, że tu On przyjeżdża. jedzie w dół do jeziora Tikilaka. Tititaka. Dokładnie. W sumie tak naprawdę to my już możemy się z wami żegnać. Nie będziemy wam nagrywać powrotu, bo to będzie to samo. Po prostu 10 km z buta. Te same no, ładne widoczki, bo ładne, ale już Widzimy widzieliście. się w Cusco. W Cusco albo w Iquitos. My jesteśmy w tym Aquas Calientes, tu gdzie się kupuje bilety bezpośrednio na Machu. Tu stoicie po numerki i tak dalej. I tylko tutaj, z tego co widzieliśmy, jest pieczątka. No, wchodząc na Machu Picchu, żeśmy nie przeuważyli. Nie wiem, nie zwróciliśmy uwagi, więc stawiamy pieczątki tutaj. Dokładnie. I każdy, Proszę kto... bardzo, jeszcze nie wypisane pocztówki, Jeszcze ale nie, będziemy wypisywać. O, musisz Dupa. lepiej przybijać. Daj, ja to zrobię, bo ty to nie umiesz. Aj, kochanie, trzeba cię wszystkiego uczyć, kurde. Tu. O.
O, masz. Także będziecie mieli pocztóweczki prosto z oryginalną pieczątką pieczątką. Machu Picchu. Dokładnie. Jeszcze je musimy wypisać i... I wysłać. Dokładnie. Ale prosto z Machu Picchu. No stąd mamy 4 km do Machu Picchu. No to więc... jest w ogóle miasto Machu Picchu, Tak, więc tak, dokładnie. elegancko. No. Do zobaczenia, a wy subskrybujcie kanał i komentujcie i co tam jeszcze? Mózg już wysiada. Komentujcie. Wiecie, co macie robić. Do Tak. dzieła. A my męczymy się dalej. Tam Do męczymy, zobaczenia. jest pięknie. Cześć, miłego.